Welcome to the leading site news. Kardom, neli men Kolomsing Teron. Aphrangsi neli nanglitum The Leading Site News nangkelangdunver akorte ingjir don aphan ta neli kardom nangpi-iklo, kardom. Non neli kedo ladak Lakha 25 Nilip constituency keparlo Chokihola havar Dolalangso alongsi do. Kopi pusi neli non ladak kedo ma pulo tangte nanglitum non la neli nung theklonglo, bhari ameipi dak do. Lasi laso ameipi kepaman pon ke jasemet lake BJP political party asong atum jasemet ke Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon CEM Doctor Tuliram Ronghang akehai pen alangli rat pen kachingki chethan ponji aphan apotsi avarsai en ponlo. Laso avarsai ketho ateng pen pini homosti tin ta alanglitum dambom vangbomsi pini Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo along nanglesi pini rat pen kachingki chethan ajai mek non deng ponbomlo. Lasi alanglitum kopipi alamsi kachingki chethan pon ma, lapen rat pen kachingki along alanglitum ko-an ardi pi pon ma, lapen kachingki kachethan tang alam an mo alanglitum kevangjilang arni alanglitum akam pado ponji ma pave ponji ma, la kadokave alam dak klardak pen kachini aphansi neli nanghumrilo. Lasi laso abirta kelongdun ateng pen nelitum kadokave solangdo arat jasemet The Leading Site News nangkelangdunver atum aphan neli paklang ponpo. Lasi nanglitum laso abirta nanglangdun-ik tha. Tovar tiyar nangji, government si tiyarji. Longle patta nangpiji, government si nangpiji. Mo pen dak Nilip Youth Association atum pulo ke. Nangli pinpulo nangli pi an abhag kechoklo, abhag kechokche. Kechokche an nang non kechok nangpo, klempi kan nang lata, Nilip Youth apinpulo lata. Keklempiji mana, government si klemji, council si klemji, Team Karbi Anglong si klemji ke. Lapen longle patta dak kave atum an tame, neli lamchak nangpilo, longle patta kave an tame, Pobitro Rongpi akehai pulo, longle patta dak kedo thailo sar. Lasi kelongle atum aphan an tame, nangtum pipham akejoi pen longji, longle patta akithi lapen akiting tame, nangtum akejoi pensi nangtum inglong aso atum an ke long-ikpo pusi nangtum aphan pachini-iklo don manglitum. Don mangli atum, ilitum keklem nangji akasai ingdeng doktiklang. Lasi Nilip a-constituency along dak isi isi pen kapichun nangji pulote nangtum ahirjume do nangji. Nangtum nangcherap chetongdun nangji. Ilitum angbong kachiputhot, ilitum angbong kachisorsa, ilitum angbong kachiboycott. Laso abangke ilitum abangke asai angdeng abangke pavir nangji. Nangke Christian, neke Aron Kimi, nangke Lokhimon, neke Harlong Chihu, laso asai angdeng nangke pavir nangpo. Nangli ta Karbi, neli ta Karbi, nangli ta inglong aso, neli ta inglong aso. Kachingki, kachethan, kachingmu, kachepekeng pensi, jara asai angdeng ta ilitum pechun nangpo. Kali ma kalang don mangli atum. Laso abang ilitum chipupedaksi, ilitum kevang nangji asai angdeng an tame, akaprek kaprek asai angdeng tame ilitum pichun nangji. Lasi, nelitum mathalo Team Karbi Anglong atum, mathalo Team Karbi Anglong ke, je CEM, EM, MAC, MP, MLA atum ta Team Karbi Anglong kali. Team Karbi Anglong ke Karbi Anglong rong asar, lapen amekar kedo-an, rong abosapi kedo-an, lapen ke amekar kedo-an, sorkari gaonbura kedo-an, song kedo-an, lapen Karbi Anglong voreng avarsai kedo-an si Team Karbi Anglong lo. Kipi kithi, sarpi sarpo, riso ejang an tame Team Karbi Anglong lo. Ning isipet pen, ingthin isipet pen, chingvai chingsai chepekeng ponbom pulote, kechok kechokche an ta chepekeng ponbom pulote, chingki chethan chimung pulote. Ilitum thesere thekambor laso aklim pen isi pinai. Aphrang ladak netum Phongchero pen chenglo, ilitum Pobitro Rongpi akehai nangkejapon. Theso aklim nangji ma lake, kedo-an theso aklim ke ilitum pi-etlo, nangkehang an alangtum beneficiaries ke. Lapen nangparta nangji pulote, ilitum nangpinon, ilitum akejoi pen. Bangso asai, bangso college, degree college nangpi nangji pusi, pini CEM sir athengno lapen Team Karbi Anglong athengno tame, choningridunlo. Number chok abang ke, nelitum se kechelang ahem, non upgradation aphan kenangsot lo. Se kechelangji aphan nelitum along do. Nangliphan nelitum neli press club jongjong pen nangchuri kangtung la press club nelitum kedamtang ningkan 2020 ningkan pen neli press club seng ponlo. Lapen atok alo abirta ta pachitak ponbom seta nelitum sai ahem mane methang office chikim thekthedet. Lasi kedamtang ex MP along ta nelitum alur pilo seta laso alam nelitum aphan aphi respond avedet chetong ta neliphan sungpik alangliphan ta chetong longledet. Lasi pini nangliphan jongjong pen nelitum nangchuri abang ke nangli nirap thekji ma pusi kachuri thek nang dun sir. Application pidet lo kali de la. Officer atum note kori pon de lo. Oh, chok sir, pidet lo. Application lo pilo sir. Oh, ito chok lo. Te CEM pen lam chepachoi. Alanglitum aning arlo alam lapen kelongji aphan alangtum keduk kesung pen chenglok. Kopipi asai angdeng ma alangtum pinpur nangkepi. Lahai aputhak kapachunji aphansi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council CEM pen chenglok, EM kedo-an, MAC kedo-an lapen ke secretary lapen officers kedo-an ta dak vang pensi la rat atum la nangchiningri ateng pen kapachunji aphansi nelitum bor-i ponpo. Laso aphansi lam kachepachoi amei si kebipon, lapen Karbi Anglong Autonomous Council pensi lake kethikpon. Lake political party amei kali, labang ke lam kachepachoi lapen kachiki kachethan pen kosonsi sai angdeng kedo-an kesung keduk a kesung asai angdeng an kapachun ponji ma, laso aputhaksi rat pen kachepachoi. Sir, jasemet neli along kehang asong dopiklo seta la degree college abang non amat avelang laso aphuthak. Degree college abang ke menmen ke pi-un-e sitame nelitum state government pen cheki chethan tame labang ke bo piju pen diktiklo. La menmen ke the dak college abang ke Duarbagori ta do, lapen ke Deopani ta do, lasi ako Bokajan ta do. Lasi along tin MAC constituency ke pipe all Assam tame MLA, LA constituency tin ke hadak te college ave. Lasi mo chingki chingki pen mo chundet pulote la meyong chotlo keklem ponji aphan kaita nelitum ke Team Karbi Anglong ke ninghang piklo. Lapen kapachunji aphan ta ninghang seta state government pen nangchekroidun nanglang, lalu pulote nelitum abar side te bi ponji aphan bor-i ponpo. Oh, sir, Koilamati pen Phangcherop la keleng tovar lapen dolong aphuthak. Tovar pen ne lahai aphuthak ta pinpur alo dolo, lapen nelitum ke-un an ke keklem ponji aphan bor-i ponpo. The Karbi Anglong ke nangtum ta along ahiri area thepik. Goa ke itum pen ke phan kethom lang nelitum kethe. Sikkim pen nelitum phan hini lang kethe. Lapen Tripura pen nelitum thechet lang. Lasi lahai pen pangbarlo pulote ilitum abang ke state kalilang. Lasi ilitum abang ke dak tangka poisa kadure ajoine pensi. Seta un an ke klem ponbomlo, lapen bor-i ponbomlo. Lasi nelitum kaprek kaprek scheme central government, state government pen chenglok Karbi Anglong Autonomous Council pen apatir piponsi lahai asai angdeng ta keklem ponji aphan bor-i pon. Sir, can you see la neli press club atum la bu pen memorandum La memorandum apor ke mohet nangtum dolo la nelitum kipi, keklem ponji aphan bor-i ponpo. Tangte sir, neli along pipi hi nangli pen mane chotiki chotiki pamu kedeng ponpo sir dak. La pinpur alo nangpilo, laso pinpur alo nangpi ateng pen aphrang tame neli lamchak pilo.